Rịp xua, ông sử chiết, bạch bạn nha dùa ai. Bạn, bà học con nát, bà lông đàn miên bọt đàn miên đọc ngay đi. Bà chia bà thông chung, bà kà nà chung bà thông sử chiết xôm, cả phải bằng công, bê tê ra, lưu tê ra, cổ bạc ông, xôm kinh liệt xua, là bà bà chung lùm chiết, tên khăn ông, nâng kà bà tê, bà chết tì, cổ rộp bạc. Bà ngay đi, cả bà xài, bà tư tuốt xin lập hiện sạch TV, dưỡng có nửa miên, kênh bà phía xa, đàn miên việc mình bị xét, ngay đi, cư lộ ở xa lửa xí. Bà đề nâng lực, dô ổng bì bà thiên bọt ở mũi, để tiện tôn nâng đầm nà tuốt xin lạc kênh, đàn bà lộ hôn sáng, để chúc tơ xa cùng rốc. Cả đôi khi chua bà chìa bà rạc mai nợ chí núc, người thà lộ hôn sáng bà được tua rôn, cà bà ra chơi, giang thôn thô bàn to tự tiết bạc. Bà chân môn nâng đo là kênh bà phía xa, trong cơ sông ạn nhà lộ, เราเป็นคนมีตระหนักเชื่อมโยงจมูกเรียนสู้ดอลบางองค์แต่กำปองแต่ตามนั้นตุสนาของได้บาดเจ็บบาดท้องคือเชื่อมโยงมากรบดอลลุสไรบาดดาวิเพ็งบาดส่งกรบโลกจันนาเฮ้ยบาดส่งกรบโลกไทยส่งเมฆบาดส่งบาดจมูกเรียนสู้บาดโลกไรสินาเทพบาดจมูกเรียนสู้โลกยืนเมียนยูบาดจมูกเรียนสู้โลกเซียนงะ บาดจมูกเรียบซัวทีวีไทยบาดจมูกเรียบซัวปุติตัวสังเกตบาดจมูกเรียบซัวนุนไทรบาดไอจมูกเรียบซัวโลกรถทารถท้าบาดจมูกเรียบซัวซอนเวฮะบาดจมูกเรียบซัวไทรซูเซมไปเล่นบาดจมูกเรียบซัวโลกไทรปรุงสุพิบบาดจมูกเรียบซัวโลกลีเมย์เข้มบาดจมูกเรียบซัวโลกโซนาร่าบาดจมูกเรียบซัวโลกดึกบุญนะบาดจมูกเรียบซัวโลกเฮือกที่บาดจมูกเรียบซัว บาดเราองค์กรรมเล็กองค์กรอันแรกบาดจมูกเรียบซัวบานจมูกเรียบซัวสายจิตไม่บาดถึงปัวบองโอนจนรุ่งเชิดถึงอ้อบาดให้กระทรวงจมูกเรียบซัวดอกบองโอนในเชียงมันบานอ่านชั่วโมงอ้อบาดในซาเตเปรียบเรียนเป็นคำนับเกี่ยวกับเส้นคือคางโลกเกี่ยวกับมือคือทางมองแบบมูยให้หนึ่งจิตมองแบบวีโยภายบาดดูใช่ไหมในซาเตเปรียบเรียนแบบเชียงทรงจมูกเรียบซัวโลกสายจิตไม่ให้ก็ ខ្ញុំសូមបើកនៅកម្មវិធីកិច្ចពិភាក្សាសម្រាប់ថ្ងៃនេះផងដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំងាកមកប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមរៀបរាប់បន្តិចអំពីមេដឹកនាំគឺថាលោកហ៊ុនសែនដែលមានប្រវត្តិគឺថាតាំងពីឆ្នាំ1990ចិត្តសិបប្រាំបួនគឺថាលោកហ៊ុនសែនបានទទួលអំណាចបានលើកឡើងពីការបន្ទុករបស់ប្រទេសយួនបាទ ให้มุนหนึ่งโจดอลจีกาเลยบรรทุกคือทางหุ่นแซนก็จีเมย์ทางเมย์ที่เฮียนจวนโต้ในได้ในครั้งระบอบปูปูขมายกระหองของได้มาระบอบปูปูคือทางลูกหุ่นแซนก็มีใบประหลาดชีนได้บรรทายบรรทมหมดที่ในสักคลาดการสำลับการจับจองปีระบอบปูปูคือหุ่นแซนบานรถตัวปึงเวียดนามบานรถปึงปฏิยุนระหดดักกรมระบอบกวาดบานระบานเลือกบรรทุกไอการอำนาจในครั้งชนะมาปอนมือร้อยเจ็ดสิบสองบุญ ให้บรรดาบรรดาเมื่อเทียบกับทางเลือกน้องเป็นนุกับทางเมียนเมดักนอมอิสระจุนขมายจิตรานในบานเต้าตัวโรงในตัวนักการปีปฏิบัติระบอบดักนอมนุ่งคือทางโดยสารเหมือนเพื่อตามทางตะโกนโยบายระบอบเวียดนามแต่ทัวร์เอาอย่างใครเชิดสักขมายนุ่งคือทางเห็นฮอตหนึ่งอันตรายเป็นนุกึงเมียนเต็งโลกยุ่มเมียนเต็งโลกแปนสุวรรณให้โลกแจนซีเฉดดังคือทางตะบานสำลับให้กับโลกแปนสุวรรณตะบานจับดักกุบานเป็นนุกคือทางในชนะมา ปอนด์มอร์โรยแปดสิบแปดคือตระบาลเลหุนเซนลางจีนยุโรปไต้ลำใบเฟอร์ตามโกนโยบายบอยุนคือกำนันกอบพรำหนึ่งกำติดคาไทเจรนาไตรพิเอกีนตามมาปรุงด้านฝ่ายไทยบาร์คโนนุกได้คือทางลูกหุนเซนกับบานตัวโปร่งตัวตามโกนโยบายเนียนี่บอยุนโดยจีเมียนกาเป็นโจจุนจิตยุนมันนองขนมอัปเตะกามจีเจดามบะเจนหล่อโฮดในชนะมาปอนด์มอร์โรยเก่าเสมมุยหนึ่งเป็นเลหุนเซนตัวตัวโรมาราเจย์ในกิจการตูดอิปลัวนองสมัยนู้นทาง การกัมพูชีมันบานคลายใจเจ็บประเทศรัฐมวยเตะได้มีเสด็จโชนองการสาธิตเจ็บประเทศบ่าคือทาเป็นนุ่งคือทาลุนแซนเจ็บประเทศมวยได้ก็เห็นไม่ได้นอนมาได้ก็ให้เป็นนุ่งในซาแต่สหพิบรุสโซเวียตนึงเวียดนามตะบานทาเวียดนามตะโรงเอตเตอร์ปัวลองปีสหพิบโซเวียตดูรล้มเวียดนามตะบานเงี้ยเจนปีการกัมพูชีคือทาดอยกเล่ดอกตบในชนะมาปอนด์บอลแปดสิบสองบุญบานเป็นนุ่งลุนแซนอ่ะมองไอ้ก็บานเคลียด สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมายมีนเกตจอจ้าโปร่งเปลี่ยนที่กรงปารีสชนะมาปอนด์บริการสมุยบาร์บันโตเป็นเมียนเกตโปร่งเปลี่ยนที่กรงปารีสมาปอนด์บริการสมุยคือทางเราชนะมาปอนด์บริการสมัยคือทางคณะปะปิจิจุน
tại miền hôn sen chia mê đặng nòng môi được nó cứ thả bàn chạy slot cứ nó phê để chạy slot cứ thả tiêm ti ở miền đồng bằng áp cổ mũi được nó kháng cự từ lề miền cổng mà là hốt ở miền ca sầm ro sầm ru nơi sầm lại nơi đom xiên núc cứ tơ hôn sen bàn chiên châu mà nó đặng nòng đặt thả bị ba chấm ro chia môi nên cái đã bạ phun sầm bích tại cả nước cứ đã bạ phun bích cổng phong tại miền được chia phơi đi phía khang bằng cua đá và khang mình khang bằng cua thì khang lừa kê là nó sầm bay núc cứ thả là hốt đom lề hôn sen cứ thả được nam mà phun môi cao sờ phồng bảy bờ sân chỉ miền ca bắc sơn đôi sợi dây tâm tâm nhựt thô hay cái nạp bạc phun sụp bệnh miên ở ca non ca chưa luôn bắc sơn cứ là hôn sen chứ bạc chỉ chành mà xả tiền à được chơi hôn sen bàn rô lê ở ca cứ bàn phơi rồi và ha được chơi nam mà phun rồi cao sợi phồng bảy bà là hốt đôi là hôn sen rồi và ha hai cứ thay là hôn sen chia yếm tan cổng tích cái nạp bạc phun sụp bệnh ở luôn tiền mình tây cho anh buôn đi đi hay là hốt là hôn sen prapra đôi cổng lăng ở vốt sầm lạp nâng ca chạp cho mình tây cho anh buôn đi đi rồi bảo cái nạp bạc phun sụp bệnh rồi hốt được chơi nam pi pon bảy từ ca riệp trong nhật prapra đôi cổng lăng tạo vốt là hôn sen rồi bạn mình chóp còn là hôn sen chạp đầm riệp trong như là sạc máy mũi cứ đòi prapra tổ là cả bên này tha còn cũng chặt crom để ở vốt crom crom để miền ở vốt hái chứng còn chặt đầm prapra tổ quân chế bạc khay khay bỏ quát cứ thành nị tiền mua bỏ quát tổ quân tổ là cả bỏ quát là mấy thưa bạc đòn niệm chỉ tập tài hay những khơi hai tháng được năm vì còn là bay và to phí niệm chỉ tập tài bàn ruộng công lang kia bằng ca chỉ là bạc sang cứu chiết cứ phải chia phơi phim niệm chỉ tập tài bàn chắp và đam cao hơn sai thì mấy hay đa sang khâm than được miền ca bạc non được năm vì còn là phẩm bay cứ cái là bạc niệm chỉ tập tài chỉ xét cứ là bạc sang cứu chiết nâng chân nào có phần tay luôn sen ban phẩm mơ khơi được cả giúp được sang để miền du mình chia nó bị cõi cứ tha bàn luôn sen phơi rót và hà rót thả thầm lớn cứ tha phơi rót và hà cái nạp bạc sừng cừu chiết cứ đời rủng ly cái nạp bạc sừng cừu chiết nữa là bà khai tì đập rầm muối bà khai bị chia chín năm pì pòn đập rầm bờ bà là hôn nọ đào về ni cứ tha sầm pít an trại chiết đây cả đôi chim mới chết tham an trại chiết nè ni cả đôi cờ bị chia rót khmer miên ca ấp phơi nó từng vơ ca đàn non một bò luôn hun sen giang khang khà mà mình chơi hơi phơi luôn hun sen miên ca cái hà tham miên ca chỗ mà không cha an toàn chết mình chọn thế cứ thả từ tour ban để cá kia sống cọp thì sở hạ công an toàn chết để bảo can được thì chia tay những cá cột sự thị mình luôn luôn san miên tại bằng pưng bằng ai tại pi quất bà cứ chân hay đừng dùn tại nó bà là hôn nó đo sọc hay nít cứ thả luôn san nơi mình to làm bấy trong ban cái đó phải làm lại mình to bụi rồi cô hôn được bỏ luôn sầm rạp chỉ biết để vô bài bỏ luôn bà có bên tay khơi hai chặt tăng tỉ miên cái hà thả ca liệp trong bị chung mà diên cả long mo nó không xem pi pon nó phải pi đi long niên hôn sen chỉ được thiên là diên đầu bên thì thả đồ hôn sen mình ban ban phơi sẽ ca mà phiền với ở viên chấm nên đó là chuyện tổ là sao bên nước thì thả đồ hôn sen là chia yếm trong từ châu rùm bà thì trong cái thả đồ hôn sen mà bảo cô được thiên là diên tần luôn thì si hai đồ hôn sen chia yếm trong từ châu rùm là chi mà phây là áp bệnh nơi bờ tây thái cả tàu bàn kế mình ở chùa luôn đại kỳ dục lên hà covid chỉ đảm bảo nít chỉ bảo ra chế là bảo hồn sẽ hay phần tay để xa ca sna mục mặt là bảo hồn sen thì thà xã cô mà riêng từng mũi cả bàn phẩm rách bằng to ở ca ở hồn sen chỉ trong khói chứ tập nông niêm từ thiên là riêng đồ về nước cứ tập về chung chỉ môi nên hạ phía bờ rock và nơi khu đi xe sẽ tràn lần bàn chân phần tay là về để tư hồn sen tư xã cô mà rock cứ chia riêng ô tiên khmai ca sọc cứ phía yếm bằng mạch bằng bạc khmai hay phía yếm pra xa nửa dô bài ca cũng riêng cũng hay chỉ chân nó chỉ nụ bạc hay chỉ mùi khí nụ lúc hôm xe cả ba nửa dô ở ca nửa mây chút chú mùi nửa mê đã nôn bà ráng như vừa thị đợt đầy bà ráng hay còn dô ở ca nửa mây hạ thả bằng hai nhằm pi rụp hiệp nửa dô bài thả quất miệng ở ca nửa mây châu chú mùi mê đã nôn đồng đạp bị khốp lộ mà nhìn chân trong cái thả lộ vệ minh bạc hai chị tam đang thàn phiếp đi bà thàn ca đi ở lo mà hai bạc đôi chắc trong sông cổ việc mình làm bài bỏ sai nữa vậy được xem bàn được là bài mình đi thả tát luôn sen từ tu chụp chi rồi còn bà ra chi là không là kịch là đơn ca đặt non rồi hoặc luôn cả đôi chỉ trong cái nói để tơ thả cùng một lần mà xong rồi chơi lâu rồi việc mình là xong mà con bọn sự chết bị chụp ngay hay khi ông cả na sau là si xong grab phải bắt cùng preteranu thera krup rang chỉ tí sạc ra xong chụp riệp xua mang bọn chun rum chết tiếng không là grab bớt để tay để tam đan tu ANZ TV គឺប្រទេសញូហ្សេឡង់និងប្រទេសអូស្ត្រាលីថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំមានកិត្តិយសដើម្បីចូលមកបកស្រាយតកតងនឹងវិធានបတ်នៃការប្រជុំរវាងអាស៊ានជាមួយនឹងសហគមន៍អឺរ៉ុបហើយក្នុងនោះដែរគឺជាការប្រជុំចុងក្រោយដែលលោកហ៊ុនសែនគឺជាប្រធានប្រដូវេនរបស់អាស៊ានដែលទៅប្រជុំនៅសហគមន៍អឺរ៉ុប
bóng phôn dương cả lấy mơ ạ tỷ phôn rồi bao lúc hôn sai này quạt cầm phôn tay phùng ri vì hạ bệnh đôi chìa khơi đôi chục chây khăn á nó lưu chạy ổn tạ chiết tệ tôn nâng ca bà chung nâu nâu giả cô mà rốc cầu bị nâng hơi quạt bàn tàu tù xa nạ cách nâu bà tê phà răng để quạt bằng hai mục mọt thông đông đôi lúc sự chiết bàn lưu bì bánh hà nâng khơi có bật mên có bật tay bóng phôn cả lấy mơ ổn xì chấm râu tìm mối tệ tông cho mối nâng cao phải chung nâu à diên à nâu nâu à rộp nâng đại quạt chia tầm nang à diên nâng xua thật ta bà tê kê đọc tây đại chia sama chết à diên kê tổ tù bàn khoa là dạy khlát hơi dương đại chia bà thiên à diên thật ta tổ tù bàn ấy khlát dương cái lấy mơ nâu bê đại cao y bì cách chọc phải chung tâu thật ta tổ tù phò là đại dương tổ tù bàn bì ca phải chung nâu à diên xâm rạp khmai dương sầm rạp của chia chun sầm rạp cầm mà có cứ xôn tại mà đào ở miền ấy chẳng oh, bọn tôn mới lắm xôn bay tại EBA đại thả cung mà rốc kia mang đạt cả đạt toàn cam mà phê phê rồi đúng cứ ở miền tập lập mà vinh tê miền là ai cái thèm bằng thèm bị lừa đằng tiền bằng ham mũi tiết đại kê mình trong bằng thèm tàu lơ EBA đây pro cana kê bằng thèm tàu lơ EBA cứ việc bắt bò tàu đó pull là co mai dương កម្មកកផ្នែកយើងដែលកំពុងធ្វើការនៅក្នុងរោងចក្រអញ្ចឹងសហគមន៍អឺរ៉ុបគេអត់ចង់ប៉ះពាល់ទេសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរគេដឹងអញ្ចឹងគេនឹងធ្វើតាក់ទងជាមួយនឹងមន្ត្រីដែលនៅអមតំណាងរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគេនឹងអាចដាក់ទណ្ឌកម្មគេនឹងបិទទឹកកាគេនឹងបង្កក្របសម្បត្តិពីបញ្ហាហ្នឹងហើយទៀតសោត នៅពេលដែលគាត់ទៅប្រជុំបងប្អូនឃើញហើយថាគាត់បានកែនហៅប្រជាជនខ្មែរដែលនៅស្រុកក្រៅគាត់តាមរយៈអីតាមរយៈកូនសិស្សដែលមករៀននៅប្រទេសក្រៅតាមរយៈដែលអស់លោកដែលមានលុយធំធំដែលគាត់ទៅរត់ចោលសន្តិភាពគាត់ទៅយកលុយគាត់ដើម្បីទិញសញ្ជាតិឲ្យបងប្អូនកូនចៅគាត់ទៅនៅទីហ្នឹងដើម្បីប្រម៉ែប្រមូលគ្នាមក tam rồi dạ con sa đại phải chun ở tàu riêng hay riêng hay đầm bay ấy đầm bay rock sức cho cao nâu và tì cao hay đầm bay phẩm mô kia đầm bay ao một kèn một tổ tù lục dù rộng một trầy chẳng thạ vị ca để quạt dọc thạ vị ca chết để vô tôi chấm này quạt ở miền xa đài ấy tê hay chia bị sai tổ tiết nâng cư bụng một trầy đại chi ông đại tổ tù ban ca ông bơ bốc ở lùi nâng cứ quạt spear tàu cả là liên mà nét là bây giờ tàu đọc sai bị bánh hà nữa cứ quạt ở miền khla cho ai nghe tế bố ấy quạt bốc rồi lùi nó sọc mai cứ đo chứ ăn nó quạt si lùi rõ bọn si tăng bị lùi chết lùi prey chờ lùi phnum lùi rè lùi sắp bạch sọc giang mình trăm tập ở bản năng nó quạt si à lùi cầm chay ở bản về thuần thơ lùi cầm chay để chay máu mà bọn liên đó là nó bị chôn chạy nó không rọt nó tập pram rồi liền này đây tại pram rồi liền tiền nó cứ miên bơ bốc lui đại thừa ở phụ quạt miên bàn hay quạt chấm nai ắt sai ắt sao nó cứ đòi xa thứ mách nằm bay chui túc nằm nai lục hun sen hay nằm bay phụ quạt nó ở miên nằm nai nằm bay bàn miên bàn sầm rập crom cù sa rồi bọc quạt đại quạt mình khoal pi anh à cút côn rồi bọc quạt trâu rồi bọc quạt lục pe đại ắt pi nằm nai như bọc ở phụ mà đại đâu nó cứ quạt ắt khoal lẹ bàn nhà này chẳng dương khơi nhà phiệp bà ra chơi rồi bỏ lục hôn sen dương kết tháo lục hôn sen từ tu ban chuộc chơi tại tam cặp bật ập tây bằng bồn cày pi ca phải chôm khi nhom nừng khơi bật bạc cát tha xã cung mà rộp cái đây na xã rót amrit cái đây kia nừng đặt toàn là cam thun thung men ten mà lơ từ đây cam phục chia dương mà lơ mồn trai thông thông rồi bỏ chua rót tha bị ba lục hôn sen nừng ai mỗi tiết tệ tông nâng ở vây để tu sản ác cách rồi bỏ lục hôn sàn tàu bà tê bà răng. À nâng có mỗi đấy để quạt mọc hai khơi thảo quạt màn tàu chụp. Nâng bà thiên nhiên thấp ở đây bà răng kê bàn chơi quạt tàu thơ ở miên phiếp chất sạch thơ ở ấy. Tam ca bất bà thiên nhiên thấp đây bà răng để quạt anh chơi lục hôn sàn tàu. Mình men khăn nông niêm chia bộc quân lục hôn sàn tê. Cứ kê anh chơi anh tao khăn ông niêm quạt tầm nang kia bà thiên à diên. Hay trong cái đại trâu bình chung chọc nâu dạ cùng mà rốc. Kê nâng chơi anh quạt tàu. Cố bấm nó rồi bọc bà tê bà răng. Mình men ớt bà giói xâm rạp bà tê bà răng đê.
bọn ôn mơ chuyện sau này chấm nốt môi để khi ông lớn ở bọn ôn bị chà là hơi cất xa là một mình cứ nấu bê đại quạt tổ đo nấu và tế bà đang hãy thả lũ khôn xa em tan tay trong lúc nấu ở quay để hào thả cạch bồn priêng thì trong Paris chẳng bà tế bà răng cứ chia nét đại bà tế đại thì trong Paris nâng hơi đại sẽ nghe tổ tu đăng lư thả sọc mai dương miên cạch bồn priêng thay mà phải bay tổ lá chứ nằm cao sở mùi nấu bà tế bà răng nâng ai chẳng lúc bê đại lũ khôn xa em ta đo bà tế bà răng chùm nốt đại sầm khăn rồi bọc bà thiên đi tới bà răng cứ rùm lực lục khuôn sáng thá cách prom priêng tì khổng bà rít cứ nâu miên chỉ vứt đỏ đài l. À nì ạ nông bì mốc lục khuôn sáng có cực thạc quát tổ tuôn ban mốc tổ tuôn ban liếp sạc ca rạ đài lục bà thiên nì thập đầy bà răng ban tổ tuôn quát bình mốc bình mọt có văn tái nâu bê đài miên chùm nút đài kê lược lang vì tẹo tôn chùm uê nâng thay mà phay bay tổ lá cách prom riêng thì trong Paris thuê ở lục quân sàn à mắc kia ti bằng phật để quạt ban sai tiếng khuôn quạt cái đấy tiếng mùn tray richka để nấu cơm à vạt lục quân sàn cái đấy cứ quạt ban để dê rồi thôi thả cách prom riêng thì trong Paris này cứ ban bằng chóp rồi tàu hơi hơi thắt nấu khăn bắp rồi thắt thôi mà nói như là bắp ở tây Campuchia còn bàn tay à lâu ní nấu pê để tàu đó đại hát thầy khay sống khăn mà phốt đại và răng gì mà chạp tia cứ kỳ ban bệnh trẻ cho bác thả cách prom riêng thì trong Paris cứ nâu miên chỉ vật đỏ đại à nâng cứ chưa chụm nách à mắt rồi bỏ lúc con sai mềm tên có bàn tay à vây cổ đói nâu bê đại quát à mắt giang na cổ đói à vây đại quát tổ tuôn ban cứ quát trâu tệ bật băng đầm bay băng nộp hiệu à mắt tay xa hạ xa rạ sầm khăn đại và thiên nhiên thập đầy bà răng hãy nhóm có quân đoàn và thiên tập đầy bà răng đại bàn chơi lục khôn sàn tàu hai rùm lực ở lục khôn sàn đang thả cách prom riêng thì trong Paris ní cứ nâu miên chỉ vật đỏ đài chẳng bê ní bàn lục khôn sàn quạt căn tài phụ này quạt căn tài bạc quạt lên bà lên bà lâm kê bàn hay bị đám quạt kê tà sài bà lâm bà chia chun khám ai chia bì xe cứ thả cách prom riêng thì trong Paris nâng hai tiếng nẹt nòm bị đôi lục sọc ấy san say say nó cứ quát ban để dây thá cách trong bên thì trong Paris nó cứ ban bằng chóp nó không chóp bắp rồi thật thôi mà nói như tây Campuchia rồi chơi tại tam cả bất ở tây bà phồn chẳng trâu ở bà phồn chul thá à vây đại lục hun san tàu hạ cùng ở rốc tiền tàu sắp parang cứ quát tổ tu lên đầu phía ở ma hay phía Paris chẳng à vây đại quát thá quát chấm nánh ở tây chấm nhanh nhà vay để quạt cơn thả ban từ chụp kê thọt cho mũi kê chặt tay chặt chân ấy cho mũi kê đó các bạn thấy ở vay đã lập tập hồ thông đông rồi bỏ quạt cứ ập từ tu ban ấy đẹp ó từ tu ban tại phía ở má hay kê mình chết vì ban nhà hà để quạt thọt để dây rob sắp chân em mình chết thả cách prom riêng thì trong vari nâng man mặt man slap man ấy đẹp ó tại tim mình phát cứ lộ mà trong ban mình chết cho bác thả cách prom riêng thì trong Paris cứ nâu đỏ đái hai quát rùm lức lục khôn sáng áo xa cách prom riêng thì trong Paris ta lọc mà vinh phòng thêm tiệt phòng à nâng cứ chia bà ra chơi mùi hai có chỉ chúc chơi mùi xâm rạp cái chì bùl rọt khám ai tu tấu nâu lưu tức đầy Campuchia có đôi chia nâu cao và tên phòng này mà xong ọc quân bạn ọc quân lâu ở Việt Minh bà lục xa và xí để bàn lực láng bỏ sài ông phi đồng là tôi sẽ kết cho bọn hôn sáng từ xã cùng ở Rốc hả đôi chỉ chúc mê đặc nòm lũng đạp bị phục lô cư bởi thịnh ở đây bởi răng bà cả biết cư bà này tha lô bà bỏ sài tha cư lũng hôn xe tụt tuốt bà ra chế cư tha mê đặc nòm lô bởi thịnh ở đây bởi răng nước cư bà nội oi lũng hôn xe trơ tè cổ rốt làng vinh ổng bí kịch prom riêng chì cọng bà rì bà ní bằng chế xoay khơi tha lô hôn xe mần ai kịch phát ổng bí cùng niếp ổn rạ chì nửa tì bà tụ bày cả khất khom răng prai ngà lốt bổng bắt bò rà miên chi dêm dô bò rà miên rụp miên chờ chô rùm chá mày vô mà sắp sai được nằm ở tế là mày bỏ bằng bốn là bỏ mày đây có một đại sử mày đi phải chạy như chi thùng nước bằng ôn bỏ mày ai cứ tua bỏ miền bứt bị cả ở tế phòng phòng bạn đại bạn hãy cứ không đại lộ sao là gì khi ông khơi thả miền phải chia bỏ mày cao sắp
mua chùm nuôn để lúc nơi tại miền ca quan trâu cặp mốc chùm phu hồn hồn xe để dương để bọn ôn khả mây dương cả sọc hà thả trong bản đầy thị bầy bà tờ tam thọt sở ca mịt chun rưu cả đôi chỉ thân đặt nôm rưu cả đôi chỉ bọn ôn để phương bạc tờ cám hộ bà chẳng tờ lúc như thả tờ bọn ôn để quật cặp mốc nơi sọc ra tờ quật thưa đồng bay bởi cho chiếc có quát thưa đồng bay ở bởi cho của bạn tổng nông ở Ruby Oni có khơi hai tham miên nhẹ để tam đàn thọt lo sạc cam ở phía rồi bỏ trông nhẹ sẽ này hai chiếc để bạn sạc cam nâng bạn lộn vô chẳng nào ông phía ở đường đi bạn trong group chơi bạn bánh hà bạn đại dị bày ní bóng phô dư bạn đang rồi hỏi thả lô khuôn sáng có tăng để thưa bạn nâng nộp nóng sọc khả mẹ có phần tay ở quay đây quát tổng đo và tê xỉ rây đầu hơi hay quát ban chụp chung và chia bộ rốt khmer hay bởi khi ông hào vĩnh bộ rốt khmer để khi ông mình toàn bỏ sài còn thật khi ông bỏ sài vì lưu khuôn sài là vậy để quát tâu hay quát ban từ nâu lơ tức đây và chia thập tay hay quát ban pra biệt cầm riêng cầm hai đó và chia chung khmer chi bị xe cứ thọt vô rụp hiếp dọc một bật nâu bộ dân tông hay tam đàn thạc bóng phá ôn nẹp đại cho ruộm ba tạ cam và chăng cho vui quạt nâng vì giang mạch hơi ấy ấy nâng ní bình chạy tha rộng bọp đại ca thân đất nôm rộng bọp đại ca tỏ đo tì na có đòi mình trao nâu chả rắc cao ca chả rắc đại ca chả rắc kiếp xung khót hay bởi mình dương thơ tớ ả nâng ca và miên đối xa mày bọt bọt chăng chăng chả rắc rộng bọt quát cốt cốt ở trao thế có tỏ đo ná có đâu thơ bài nâng bà xâm rạp khá nhóm mê ná, khá nhóm xa bài chất ôi lô khôn sai này dễ biệt nâng. Mù là hết ấy, ôi bị phúc lô kê đăng nâu à tạ chả rắc rồi bỏ quạt bà đạch ca. Ôi kê khơn, à vây đầy lô khôn sai này thlop thơ nâu sọc mẹ. Dạng mách, hay quạt tạ đo bà tê khao quạt nâu tại thơ bạch nâng. Ní so bằng hàng bằng chết ôi khơn thả bê lại quạt tạ phải chung cho mùi nâng bằng đa bà tê. Rốt rối bà tê, tại tí bằng phót quạt bài tàu chỉ thư bài nâng. À nâng sầm đàn đại quạt so bằng hai cái hào thà này, sầm đầy so chiệt nâng cứ vi chanh màu tại bà đòn. Sầm rạp khiếm khiếm sầm bài chất, ôi quạt thư bài nâng đàm bây bằng hai nhau kì cơ hình thà. Nâu lơ tức đây bà tê xe rây phó quạt đi dây bài nâng. Chốt tùm rõm nâu lơ tức đây rồi bà quạt đại quạt cực rộng thà tao quạt thư bạp ri giảng mách. Mà chanh cầm riêng cầm hai nhàng mạch. À nâng cứ bờ xâm rạp khiếm nhóm xa bài chất. Ôi quạt thơ nâng làm bây bọn hàng. Chẳng nâng bánh hà tì mùi. Bánh hà tì bây tẹ tôn cho mùi à vây đại quạt nì dê. Nà cầm riêng cầm hai nì hai đại thơ. Ôi bộ bạc này tì bây đại chi ai dọn rồi bọc quạt nó ngọt. Hiên bà hơn. Chanh mà cho ruộm nâu cả lãnh bà tạ cam rồi bọc bà chìa chun. Đại bà chăng cho mùi nâng lô khôn sáng. Hay quạt mà lùi thọt phơ ấy đầm bây bầm pinh bầm non rồi bò lù hùn sàn. Bố bố đàn mà thọt nâng kịt đâm cho bán á. Thả vây đầy lù hùn sàn chọn bán. Cứ bố quạt trâu tay bầm pinh. Đôi quạt kì sài nhàng thả chây thì lẹ tức hái. Cứ thả hai a nâng cứ bà ơ pinh tụt tay mà đòn. Chẳng quạt phơ à nẹ hai a nâng áo lù hùn sàn rì rì xa bài chật. Các bàn tay xua thả ơ lù. Đại tờ nâu sọc kào, nè, nè, tàu tờ tuôn bàn ruôn nâu sọc xe rây sọc và chia tập vào tay. Đại ổ lộp môn nâng chanh tàu, ổ lộp bàn prap tàu ổng ca sạp chi chiết. Thà lộp mình nâu bà tê cung mình đi bàn tê. Lộp mình ai cho ruôn ruôn sọc tốc cho mùi nâng rộp bọ bà đại ca cung mình đi bàn tê. Chẳng lộp báo kế tàu đo bà tê xe rây hay lộp bè tàu lọc mọc của ổng trô, nè. Đại là bằng phần chết, đại là bằng phần phần chết tập tay, bằng phần sức mà lúc luôn anh tự vinh. Bằng phần như riêng luôn anh tự vinh. Xâm lô, ốc lô, đại là chìa khmer nâu bò ra tế rế. Hay bởi lô kết thà, lô, rồi bọp lô khôn sai, nếu còn phong tài rí chìm ra, đó đa đôi lô bàn xâm phía nâu bò ra bò. Rồi bỏ lục hôn xài nâng miên và chỉ chuẩn khá nâng xâm phía tháo khám ai rí chùm ra ơn nà chuẩn lươn nà hai bỏ sân chỉ rí chùm ra ơn miên sân thì phía đây lúc nâu bà thích ra thứ ấy tàu nâu khám ai vinh tàu tàu nâu sau sốc ruộm ruộm chỉ mùi nâng sân thì phía lục hôn xài nâng tàu chạm bách nâu bà thích ra thứ ấy chẳng
Ở lúc đã quạt màu và tê cao để quạt một chỗ rùm rùm đi. Vì miền bay buôn cả này thì mỗi được trong tha rằng đi sắt đại quạt màu riêng nào tí ni màu riêng nào và tê cao bà quạt mình thuê bài nâng phê lại quạt chọc quạt thật lọc tờ vinh xu quạt miền cả nghe ấy thuê quạt miền sai xa la vậy na đầm bay châu lòi miền tầm nay miền cả nghe chẳng quạt trâu thuê chi à yong bà đào tớ đầm bay quạt thật lọc tờ vinh quạt miền cả nghe thuê nâng tí mùi tí pi krom kru xa rồi bỏ một tay phúc rồi lui rồi bỏ lục hôn sáng đại bằng chun màu. Krom kru xa bạc bố lục hôn sáng đại bằng chun màu. Mà đào tì ní quạt trâu tay bà mai bà mô khi nha quạt đầm bay túp skat cho môi nâng nẹ bà chia tập tay nâu khẳng kráo. Đầm bay bao con trả chiết. Tha bà tê khmai nâng miên bà chia tập tay trầm trâu miên cá chươn lươn miên ấy nâng. Cứ bộ nâng sọc xài. Còn bà tay bộ nâng xua thật thơ đầm bay ấy. Cứ thơ đà tay đầm bay phol bà giáo tol khluôn. À nâng bà nhà nâng. Nè khá tiết đây mà ruộng nâu tí ní đài quạt tàu sọc mai quạt tàu rô si quạt tàu tinh đầy quạt tàu rôk lọc bò xây xây nâng cứ quạt tàu tài rôk xay rôk nòn đàm bay nè tàu sọc mai quạt tàu tù lạc bàn ở quay xâm rạp tài bục cú lập tòa khuôn rồi bỏ quạt đề hãy bật mai mùi chùm nuôn khá đài quạt sân tà khá nâng rôk tà mục ca nghe để thư ca rung chắc sân mình bàn phong ไอ้ปุ่นนั่งคลานั่งเนี่ยละใบเต่าเนี่ยได้จะเปะลุยเกเต่าเนี่ยได้เบาต้องติ้งเกไอ้เต่าได้ไปอัดลุยนั่งเต่าโจรวมรู้จมวยปุ่นนั่งดำใบบานเลียบสการะดำไปบานเลียบสการะเฮ้ยปุ่นนั่งไอ้บานโจรเต่าความตรอโดยขยมอุติฮอนเอาติกรองไกรเชิดนี่ในประเทศนิวซีแลนด์นั่งสัตตาปุ่นได้กระบะโคยังไงอ่ะแล้วนั่งร้อยเจงปีไกรเชิดนั่งเต่าเบาต้องติ้งเต่า bọc rọt kê xì lùi rọt thơ chỉ lên vào đây và bôn tao xong ạch rè kê cho tổ đại vào đây phát tao à lâu nâng rọt kê sợp đăng khla khla hai hay chỉ bẹ lùi chỉ bẹ ai kê rơi tao Australia tao sắc tạp bạch nâng bọn phôn sắc tạp bạch nâng chẳng bộ nâng hai đại chô tao quam trô lô khôn sai nâng cư nằm bay ấy đầm bay ban liệp sạc ca rạng tịnh tuổi nâng ai nè chẳng xua tha ตาเอาไว้ได้จิตตึกชัดระบบปจิจุนนี่หายยังเคยแม่นคณะปะประชังเนี่ยได้สลังปจิตตะปไตยบางปอนเคยใหญ่กวาดตัวโจรวมปาตกรรมปีใบรอยเนี่ยก็ปไตยยังเคยทำมนตรีระบบลุงคุณไซน์มาตัวทอดอาเปิลเลยมากรมกวาดดาวปีนามาดังมันตัวมารวมโจรวมเนี่ยนั่นคือกวาดตัวทอดมากรมหนึ่งเมาดับใบโยเมาจุ่มเรียบตัวเมทาวนายปุ๊กคณะปะประช่างหรือมวยเนี่ยไปเชียร์ตะไตเน่าขังกราวหนึ่งกิเลนความตรอซ้ำแรงซีหายหายโดยเมย์กวาดบานเย่ยังซ้ำแรงซีเปเลหุ่นแซนเต้ารบซ้ำแรงซีเต้าอเมริกเปเลหุ่นแซนเต้าอเมริกซ้ำแรงซีเต้ารบแต่ตามการปิดบางปอนพิจารณาเต้าบาสันเชียกิเลนความตรอซ้ำแรงซีจังลูกหุ่นแซนอีซีอัปบาติบาดอยลูกสามเรียงซีโจลเต้าตัวตัวโตเราสกมายเป็นเต้านะโดยสำนักปอระบาลูกประเทศยังคือทากลมอ้อยประเทศแต่เราจิตคางนั้นบัดเจาะจีบแซ่ประเทศไทยอ้อยไทยบางจำห่อปรุงประตูบางจำห่อจึงยุนห่ออ้อยลูกสามเรียงซีกระไดอ้อยสหการัยสามเรียงซีกระไดโจลเต้าประเทศขมายเต้าเมียนกาบอชนาทจีบแซ่เปย์เลยสามเรียงซีเต้าลูกคนสายนาลูกสามเหลี่ยมซีมีนโต๊ะจับดักกุกเต้าเนี่ยนาจวบกุกก็จวบเต้าเนี่ยนามันจวบกุกเต้เพื่อนอยู่บ่ายเต้าให้ลูกคนสายบักหลุมห่อเสรีเพียบปะเจียตะปะไตเต้าเล่าปฏิคมายเต้าอ่านั่งบานเจียจับโกนเพราะให้จีเนี่ยไก่ลาจับจีเนี่ยไก่ลาให้เสื่องเราเลือชาในอยู่บ่ายดำใบนะประยุทธ์เนี่ยเราเลือชาในอยู่บ่ายเอาตรำเต้าประตูใบจีลูกคนสายดักก้นลูกคนสายได้จีไปกับเพียบในยุรัฐมนตรีโดยลูกคนมาในได้สำหรับขยมก้อนโตกับปัตย์บากลมหอไปจีตับไตอ่อนเปิดประกอบเต้ามันใบเต้าลุยสลักชนาทมันใบเต้ารอบสลักชนาทได้รอบบัดเวียดอลลูกสนชัยในเย่เต้าอาเล่านั่งเต้าจีท่าไปในลูกสนชัยไปจับสปรามเอาเล่าเต้ามาเลียนดอลลาร์เชียงโกลบำนองไอเกกูบอมนองคลายลูกสนชัยเมียนอติปุลเราเลือชาอันตรายจีดกันแต่ครั้งจีปิเซไปจีจุนขแม่เ
đại cầm cung sầm lăng khơi cả nạp bạc lương tiên cứ chia cả nạp bạc mùi đại chia cả nạp bạc mân rồi nọp cả nạp bạc rồi bọc cả nạp bạc chỉ chun chẳng phải chỉ chun hôm nay nâng tiêm bọc cho nạp oi cả nạp bạc chỉ chun à là cả nạp bạc lương tiên chẳng hai ban chia cả nạp bạc chỉ chun còn thầy bùi chẳng do cầm niệm kịp sẵn gọt lục xôn cháy đầm bây oi cầm lăng lương tiên chọc xoay cầm bà tay sầm rắp khuyom ọt tê bọn bà ôn bì chà nà tàu ọt tê mai rồi ngay bọn phụ huynh mai để nó không sọc chia bị sai dụ với chun đang cầm bông bàn to về nó không sọc quật đằng cho bạn nè thật tao bắt tay mai rồi ngay áp phi vọt đó nè cứ áp phi vọt tại cru xa ta cô hôn tê cao vì nâng cứ miên ấy cao lại đẹp ọ à nâng đại dương mưa khơi bị bánh hà nâng xong mọc quân bà ta quân lộ việc mình là bạn bỏ xa bà ta chế môi kia nông có lộ khôn sáng bàn phía diễn bằng cao bà bàn bằng cao krom tu tiên vi phục lộ bà này thà bà tê môi chùm nôn đại miên thạc cùng khám ai chá người ta lộ khôn sáng bàn phía diễn bằng cao krom dù bì chôn rồi bọc luôn môi đại miên lộ khôn mà nè nên người ta chia bà thiên bà nó nốt miên tiên nơi New Zealand đại lộ cùng phong rộn nơi nâng tố miên nơi Australia miên sắc cùng mà rộp nơi xã rộn ảm lịch bà hay nâng miên cả nạc đam miên bà răng miên ấy chị đam hay bà tê thay cả miên hay nơi cổ rê kháng thấp bông hay nơi chị phun nâng cả miên này ta bằng tay nó phê đề lô hôn sàn từ chỗ rùm nơi xa cầm ở phía xe xe nơi ảnh ra chiếc cứ lôi cha ảnh ra chiếc lúc hôn sàn tay tại từ tu ban nơi cả hạ thả ca hạ thả xong nơi có đôi chị ca bằng miên phi xa cùng ảnh ra chiếc phòng đấy thì tham miên tại phía phi cốt đề xa cùng ảnh ra chiếc trong bán cứ và chia thập tay hay nâng ca cổ rốt sĩ thị một nốt nơi cả một chìa hay nâng hôn sàn sắp chất tha quạt mần đô ở dưới cái áp hay ai cái đấy phía nâng ả thật đầy kiểm chuyện nâng thể ở xong lúc lúc bị vô lạc ở đây nâng tịch bán thì ta hay là với mần lô hôn sàn tay để lơ gọn phía ai cái đấy phía hay nâng ả thật đầy kiểm chuyện nâng tập đô cho môi nâng được thị trở tay nâng xỉn nụ ta vì miên bạc bồn ấy cho môi nâng ả thật đầy kiểm chuyện nâng ai cái đấy phía nâng lô hôn sàn tập tay để vô phía nâng tại mà đó mà xong bây tại nợ khăn nông cao bị chung sạc không mở rộng nâng các con lơ này cấp thang áp trong ban EBA mà pay phía rồi nhưng mà vì thế có áp trong phát đôi cho nguyên ai gửi phiếp nâng ả tập tầy phiếp chuyện thế chẳng biện nâng ban đây thầy dân mách bảo là khiêm sông cổ rộng lộ việc mình chui bỏ xa chẳng buộc bom ôn khát để có nơ cặp mục cho nguyên hôn sàn mà xong phương trình mạng tạm cả bất lục hôn sàn còn đang ruội tàu hời thật ta xạ cung mà rộp kê nâng thuê ấy mà lời quạt quạt nì dê ní đòi xa ấy môn nâng bà chung nâu dù rộp đại miền Europe chỉ mui nước ASEAN quạt ban và chun kia quạt đại chỉ nè lobby nấu hạ cùng mà rộp nâng ngọ tàu tiêm tia xong kia giang mạch tại kia vì ở prom kì ao lục hun san của rộp nấu ở quay đại chỉ lẽ khăn thì lẽ khăn đại kì ban đã mở ao tiền đọc chấm nói nâng ngọ tầm khăn mà phát cứ pram chấm nói tại kì tiêm tia ao tiêm mui cả nạp bạc và trang tập lập mà vinh tìm bì ai sẵn cung sĩ vân chỉ xa bò đà miên nà miên sẽ rây phiếp tìm bây cứ phải chia thập tay hay nâng tìm buôn sức mà nung ấy nâng lạ nâng lạ nâng cứ kì tìm tiết đó đài là kì ọt miên bắt đầu phá tê giả cô mà rộng hay lúc hôn sàn bàn áo ý khí nìa quạt tàu lọc bì môn nâng tàu phải chung nâng ruôi tàu hơi tại kì ọt prôm đòi xa quạt đăng thả kì mình prôm nâng hơi bàn quạt nì dây cắt bạp kì tàu thả quạt màu nâng mình men màu tiêm tía xong thả cung mà rộp ấy quạt bắt đâm cái nha quạt mình ao xong lùi kê mình ao ấy mình ao bắt đô cho mùi nâng ở vây đây hào thả bố rà đạp hiếp tức đây Campuchia bố quạt nâng thả vây đây quạt phơ tam thả cung mà rộp miền đây thả bà chia tập tay tập lập mà vinh sứt mà nu miền bà dây bà chia tập tay tập lập mà vinh chẳng ca chô ruông bó chân nào bà chia chôn chia thông chẳng lô khôn sàn mà nâng chẳng cổ rốt sức mà nụ chẳng đọc lên nhạc tố nụ dô bài đại vì ọt miền đại phụ quát ọt miền tố ọt miền ấy trâu trâu đọc lên tà lọc mà mình chẳng mà lô khôn sàn bạc mục bạc ngọt mà nâng chẳng mà nâng sông chẳng chẳng lô khôn sàn miền lê tài mùi cút cứ pra tham mình chay sát đập nọ nà đòi xa và thế quát cứ ai kể riêng có bàn tay bò phồn xua thả bà tê đại nâu khổ nông lúc ni miên bà tê ná đại ruo nâu ai cao đại mần tân bẹ chứ mùi nâng bàn đà bà tê riêng đi khuôn miên ấy bà bà ôn mơ miên tê
hai bà miên xông bay tại bà tê cổ rê khẳng chương thật ta rõ thằng ngày lịch lông giang mách và chi chung vi tình yêu giang mách ta nâng đòi xa ấy ẩm nát phát đắt ca tại Kim Jong Un quạt bằng to bì ở bốc bì chỉ ta quạt máu hay quạt bằng plan quạt thuốc bạp và chi riêng nâu cổ rê khẳng chương vi tình yêu giang mách giang xua tha nâu sọc này lúc khuôn sàn quạt trong bằng to bài nâng ấy bảo quạt bằng to ban quạt bằng to hơi có bằng tay quạt sạ chăng quạt sạ chăng nâng cách bồn riêng thì trong Paris này anh đại miên cái hào thả cái nạ chân trai rồi bỏ ông ca sạ chi chiến cứ miên pram và tê đại chiêm hàm nạch nâng bàn cho hạt lệ khá nó lưu cách bồn riêng thì trong Paris nâng vui tàu hơi mình ai cài bài bàn chẳng quạt sạ co nâng lại quạt mình ai thôi bàn à chấm nói đi hai là quạt nâu tay sậy thà quạt tiêm tía quạt nâu tay trong bàn thà quạt mình rồi nó bờ tê nà tê mình rồi nó bờ tê nè mình rồi nó tay bờ tê sẽ rầy tê tay bờ tê chân của mình đi bờ tê yuan quạt nâu tay rồi nó tạ đài bộ bờ tê tháng pi nâng đại túc ẩm nai ở quạt pi muối bờ tê chân kì mò chôl nâu tức đây Campuchia, kì mò rê nha rai mía, kì mò dốc trọp sạp bạch chiếc rồi bạc mái. Chẳng kì ai lục hôn sáng chạy lùi tàu. Bà tê Việt Nam, xếp ta cách bằng phôn mờ. Cả xì căm rồi bạc kì, tiàng trây, tiàng sạch, tiàng chú, tiàng bà lai bà ca tạng ốc cư mò bì Việt Nam tiàng ốc. Đòi xa ở vây đai kì cổ tạng đọc mà lờ dương nâng hơi. Chẳng kê tu bay chỉ miên bánh hà bác bò cho mùi chân tích tuyết. Có Việt Nam nâu tại cục cron Campuchia tệ tôn nâng bánh hà xe tạ cách này anh. Chẳng xua thả ta kê khát đấy kê ọt miên khát đấy kê chùm nâng vì bà thích mai là hốt. Chẳng xua thả nâng lục hôn sàn quát miên đài tàu bằng trẻ thế à lâu Việt Nam. Chỉ chuôn Việt Nam chôl mà lưu tức đây Campuchia. Prum và tuôn Việt Nam này anh bọc chôl mà lưu tức đây Campuchia quát trâu tay. Rẽ xa nó bố nạ phiếp tức đây Campuchia ngọp hơi mà lấy sao ra xí mà nè ớt phương là vô bài tê còn vô tài quạm trô lục hôn sàn tàu hơi còn bà tài quạt ớt phòng nâng quạt sài tài bà tê xe rây bố bà tê xe rây kà nà quạt thơ tam xa cung mà rốc miền này thà quạt xa mà nâng chanh kà nà bà chàng chẳng quạt sài kà bì à nâng cư kà bì ẩm nai quạt túc ẩm nai đó bà quạt có bà ta dương mưu tàu xa cung mà rộp cái đây xa rốt ảm rích ấy cái đây kê mân bàn đòi ôi lục hôn sàn thư bạch nâng tế tì mùi quạt thông trâu bê mà lơ tức đây bà tê khmai cứ dọc chân dọc mọc đặt nâu lơ chung xa mọt riêm hơi nâng cả vùng sao ông có con nâng ảnh cứ kê mân ai thư ôi lục hôn sàn thư tùy bì cách bồn riêng thị trong Paris nâng tùy bì chấp bắt rất thật thông một nỗi nhỏ bọc mai tê đại lúc khuôn sàn sạch lai lai thả quát của rút cho bắp nà quát thư ấy trăm trông nà cho à vây đại quát bàn cho và tê chân cho ấy mọc đại màu chô nâu lơ tức đây Campuchia nâu riêng nâu có con ấy nâu chung sọ mọt sọ bạp sọ giang xua thả ta quát khó ấy ná cứ quát khó mà rôi phía rôi cho môi nâng cách bồn biên đi kông Paris cho môi nâng cho bắp rất thật thông nâng khmai chẳng ai chấm nói ni hơi để quạt nâu tại sai cà pia nâu sai cả vặt bỏ quạt quạt tha quạt ở miền khỏi ấy tê quạt nâu tại quan ba quạt mình tàu aon cho môi ở rock tê mình aon cho môi ở rick tê mai tàu tại ai cái riêng bồ nạ phịp tức đây sắp bài sắp giang cứ quạt bao từ chi chun mai đỏ đài các bạn tay dương mưa tàu ở tê bao pê vì lìa hơi xã cung mà rock cái đây xã rock ở rick cái đây 30 ឆ្នាំ នៃ កិច្ច ព្រម ព្រៀង ទី ក្រុង ប៉ារីស លើក នេះ ហើយ គេ អត់ ឲ្យ លើស 30 ឆ្នាំ ទេ អញ្ចឹង យើង មើល ក្នុង ចុង ឆ្នាំ នេះ ហើយ នឹង ដើម ឆ្នាំ ក្រោយ ស្រុក ខ្មែរ ត្រូវ តែ មាន ការ ប្រែ ប្រួល អញ្ចឹង ហើយ បាន លោក ហ៊ុន សែន គាត់ នឹង ត្រូវ កាត់ ទោស លោក កឹម សខា យ៉ាង ម៉េច នៅ ថ្ងៃ ទី 21 នេះ បង ប្អូន នឹង តាម ដាន ទាំង អស់ គ្នា ថា តើ tùm rung lục hôn sàn quạt đào phần đá dương nâng khơi nâu lạc tập hòa à vây đáy quạt cắt tù lục và thiên cầm giặc khá nâng ấy bà xong ạ cun bà ạ cun lục việc mình là bàn bỏ xa rái bà chi cáp ít ná bà đôi ở vây để lục việc mình bàn lực làng chân cứ thả
ជំរាបជូនដល់បងប្អូនដែលអ្នកដែលកាប់មុខជាមួយលោកហ៊ុនសែនសូមជំរាបទៅលោកហ៊ុនសែនផងថាលោកហ៊ុនសែនគួរតែធ្វើតាមអន្តរជាតិជាពិសេសគឺឲ្យមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងសេរីពហុបកហើយក៏ដូចជាមានការគោរពសិទ្ធិនោះឡើងវិញបាទអានេះគឺរឿងសំខាន់ដែលសហគមន៍អឺរ៉ុបក៏ដូចជាអន្តរជាតិជាពិសេសសហរដ្ឋអាមេរិកគឺចង់បានតែប៉ុណ្្នឹងទេអត់មានទៅរំលោភទឹកដីខ្មែរអត់មានមកលួចប្លន់ទឹកដីខ្មែរដូចជាជនជាតិចិន
bộ lô ở xã đoạn mà đây đấy cái thá kia trong ban tại ao bị chiêu đoạn mai rút nơi đây ở miền phía tập đông rồi mình đi miền sau tập phía bị bỏ con miền là thị chia tập tài tập nâng chỉ bị xét cứ tơ tay rút cái phong biến thì còn tài linh nâng tèm lòng su thả hết ở với ban chiêu lục hôn sen khai là thị chia tài nâng ca cơ lục sinh mình luôn dạng nịch bạn cứ ở với lục hôn sen trong ban cứ ca đặt nôm bản to bụi ta lô cứ tha lục hôn sen ở miền bổng non đặt nôm đôi cờ lê càng tập bông đại lợi thế hay cái nút tha bờ sân chỉ lục hôn sen miền tự đào cái nút su thả ta mình tay cái nạp bạn bị chi chôn ít lại chôn mười chục luôn vua sao tam lục hôn sen đại lợi thế và số một chơi lục việc không bận tham cho lợi gì bạn cô bấm nó rồi bắt quát cứ quát đặt nom bằng to bụi mình men đặt nom bằng to viên tê chẳng hai ban cả nắp bắp chỉ chun chẳng nó không cả nắp bắp chỉ chun bao phổ ôn chun rum chìt oh lô ta ta mui chum nuôn thông men mui chum nuôn tôi tê cứ quát sờ lăng chìt không ai đài thay ta bắt ta quát ban cho rum bốc rồi lui chum mui đừng lô cùng sai cặp bật men cặp tai sẩn đan chất rồi bao quát đài sờ lăng chìt quát nấu tai sờ lăng chìt đó đài thoa mà đa đê đại chi nó lưu khăn nòn khá hai bật khá cả hôm mọi thứ ấy quạt trâu tay thứ đại khát quạt mà nai cho tì hai rồi bóp lục hôn sang quạt chlát nè quạt áo mà lưu bà lúc bà lạ cho ruộm bốc rồi lui chỉ mùi quạt tẻ ọc nìa hai bà này anh mình prom đa tàm quạt nghe chỉ ti bằng phật đại quạt dọ cái xuông bốc rồi lui ông chuẩn tiền nâng dô màu tròn co dô màu chậm bách co này anh cứ nghe chỉ ti bằng phật chẳng nó không cần đáp bạc chỉ chuẩn quạt khai cho bạn nhà năng à lâu quạt miên lui rọp liên rọp rồi liên tàu hơi hay quạt ban và lỗ và lạ nó đông rương phục rồi lui ni tàu hơi xua thà quạt tàu tranh mốc và trang lục hun san thế quạt ở đại tranh mốc và trang đây tại nó không chấp quạt ở vây đại lục hun san thưa quạt ban kết thả to trao anh con anh đại mình ban tranh tàu cào đôi con kê đôi chào kê thả tá bê lệ ọt bị quạt tàu chào ra bọc quạt con ra bọc quạt nâng rúa bạch na bà sân chia lục hôn sàn đặc nòm bà tê ôi thlẹt nọc nông chú mò nặng chú đâu bạch nì chẳng xua quạt sà bài chất tê quạt ọt sà bài chất tê hai bà tam nhóm đăng ta ta mui chùm luôn ọt chư tê sọc chất mà đếch bẹt nó sang ở phù đòi xa ấy chư chất dương nâu khăn cao dương ọt đăng si chùm râu đôi phụ quạt tê quạt nâu tí nu quạt đăng si chùm râu tẹo tông cho môi nâng sinh nghe buôn khét tài chia khét để đạn nâu khăn nông đầm bon trầy cao mi đầm bon để ruộm kia cho môi nâng dương này nâng cứ dương chanh priệp kê xua bộ ta ta quạt chư chạp tê nô phê để quạt khơi thà dương cao cầm niệp rồi bọc kê dương chanh priệp rồi bọc kê quạt chư chạp với quạt chư chạp tại quạt này dây bị ọt chanh quạt tha vì mình ca chẳng miền ấy kết bụi kết tục chẳng bê nâng quạt miền ca chư chạp bà chân á quạt rút tới đây bẹt nó sang cả bố anh ấy cứ dưỡng đang bất bạc mà hãy quạt ai tầm năng dưỡng đang tiệt thà quạt chư chạp nè môn nâng quạt sẽ nghe cứ quạt miền bệnh làm trong rít các bạn bệnh cho hai sẽ nghe chấp bài tao chỉ sài tháo xăm lèng si nè cắt tức đầy à và màn khét nó cho tao ấy chôn chiện trả rai chôn chiện ấy nà nó nâng cứ tha là bách lục hôn sàn quạt sài cô quạt vay cả bay quạt sài cả bay vay à tê quạt thư tam chất phụ đòi xa ấy quạt miên nằm nà nông cả lạ thì xa ní quạt thư sọc bạch sọc nhàng chẳng xong mọi bọn phụ ôn dùl bị bánh hà nâng tha ngay mùi nhóm mần men bọn đàn tia mần men ấy tài ta ngay mùi cứ quát mình men chỉ vật âm tạ tê hai bà quát mình men chỉ vật âm tạ xua thả ta quát phơ ấy bàn tam chất tê rồi ngay quát cả đau cả hai nà nộp bê đại quát chọn lớp lúc khôn mà nét khai tao chia bay cặp hiệp này dù rọt mình trái mình toán nâng chanh phong đòi xa ấy nâu khăn nông tây khăn nông rồi bò lúc khôn xa anh cứ kê miên tùm nọ kê cả đau cả hai đòi xa ấy bê đại kê to su chứ mùi lúc khôn xa anh chắc nằm chất sập bầm buôn mà nó
hun mà nay mình từng toàn cao phong hai mà đó là lâu ao chlong cắt kê khá tấu cứ quạt ọp phong nâng quạt lơ côn quạt chẳng là không chua cả nạp bạp chỉ chuẩn mình men miên tay côn lục hun sàn mùi tê để ai chết đằng côn ta tiệm bành côn lục na cứ kê miên sa mặt tập hiệp lơ lục hun mà nay tổ tiết hai đôi mà đạch bàn chỉ kê miên sa mặt tập hiệp cho chia bài cập hiệp như rằng trầy nè rương ai miên tại crom krua sa ta cô hôn à nâng hai đại phụ quạt trâu tại chú chạm hay ở lúc trâu sầm lăng mưa thả ó à lâu nữa khi cầm phong đạ côn nè ông nhìn tiên côn tìa banh côn khmui men sầm on say say nâng ôi thơ thông tại phụ ở lúc đại kỳ đạ mà dạ ní kron tại chỉ chân tật tương gò tê nâu phê đại là phúc mà đại ở lúc ở ất tì phô tâu ở lúc có ở ất tì phô đôi kìa dụ vị chân đại kê bẩm rong đã nọ dụ vị chân sa sa yo co nừng dụ vị chân xin na ni rồi bỏ kê đại con pi khang cát một cát là lơ tức đây khmai riêng phía xa khmai cho ba lo miền pạ ra nhà miền anu bần đất miền bần đất nung hai đại dọc một đất nọ và tế dương cứ sắp sân tay chỉ con chuôn đại kê bẩm cọp một lơ tức đây Campuchia đầm bay bẩm plan nừng đất nọ đầm bay cầm tích và chỉ chuôn khmai cứ cô đau ghê tại mùi bọn bà ôn khi một tia hoa ai bà tê châm pa nào bê đài dùn bàn cực cực nào bà tê châm pa mà bọn xam xa bì chân nằm bàn dùn vay châm pa cầm tích châm pa chia sạ tha bò hai bà tê chàm khai tao chia bà tê Việt Nam bình sức tại mà đó cứ mà bọn xam xa bì chân nằm bọn bà ôn bàn kì dô bàn chẳng khai tớp tại chiên chất sập chân nằm khi vô ban mà phê mùi khẹt hơi chẳng kê trâu tay rẽ xa bằng to tàu tiết tam sầm đây là bọc Hồ Chí Minh là mấy lếp tàu bạc tức đây khả mạng bạn chẳng bà con khả mạng nâu tay lượt lượt nâu tay mình dùl nè bà chưa chôn ở lúc đại nâu khẳng cao miên sẽ rây phiếp tàu hơi bài tàu chỉ quam trô rồi bọc đại ca lúc ở đại bàn kết bí chết rồi bọc luôn tê cứ lộ bàn cho ruộng bằng phần chiếc cho mỗi nước lộ quân giải đại. À nâng cứ cụ thân nạ xâm rạp chiếc. Chẳng xong áo bà bồn chôn rung chiếc khmai tiền khăn ông tiền khá rao bà tế. Cứt xa lai mà vinh. Thà sọc khmai mình men tùm nọt tay rồi viên khmai nâng khmai tê. Cứ miên bò ra tế kê nâu bì khá rao nằm bây kê chliết ở ca. Nằm bây kê lộ tập bạc tức đây Campuchia dương đôi tức đây Campuchia khá rao chẳng ai. Chẳng xong bà bồn bì chà nà xong áo quân. Bạn ở con lộc Việt Minh bà chia trong cái đó cái khi nơi tại sông chuẩn bị chui nổi lộc chui bỏ sài địa tôn nâng bong ôn mới chuẩn nuôn để còn nơi tại miền ca hà thà cạn mốc chuẩn mùi nâng ca đất nôm để vừa bị tê chiết để cây cỏ nâng hèn hao những khơi hai thà miền bong ôn bộ lộc cỏ mai bờ nơi tê thái ní cái thà chiên pi liền nè bà hay bờ nơi tam sọc sài chuẩn ca vinh tam sọc bà tam khai cái thà nâng tam nông pin cái đấy cái thà bong ôn mai chuẩn bị bong nô từng gì pi sơ để cột cột xa hay ai biết để miền miền cọp của po miền lôi rob rồi liền rồi lá cứ sạt để chỉ buông mình tray để rồi nóc rồi hôn sài bà kia được ra thì khơi hai thà đôi chỉ rồi mình tray nỉ mui thà miền lôi trong thà ca côn sắc cứ thà miền lôi chuẩn nai rob rồi liền rồi lá ai không ai dưng cứ thà xong bây giờ lúc là tập hò sơ để chỉ ថាផលិតផលកសិកម្មរបស់ខ្មែរគឺថាមនុស្សទទួលបានផលទៅទៅសោះហើយក្នុងនោះដែរអ្វីដែលសហគមន៍អឺរ៉ុបផ្ដល់ EBA គឺថាវាជារឿងសំខាន់សម្រាប់ជាតិយើងហើយជាពិសេសគឺដោយសាររំលឹកគឺក៏ផ្ដល់ GSP ហ្នឹងគឺជារឿងសំខាន់សម្រាប់ជាតិយើងព្រោះប្រទេសនីមួយៗសូម្បីតែនៅប្រទេសថៃដែលរងថារងការធ្វើរដ្ឋប្រហារកាលពីប្រយុទ្ធនៅគឺថាសាររំលឹកបានផ្ដាច់ ដោយកម្ពុជាដែរកម្ពុជាក៏ផ្អាកមករយភាគរយដែរគឺថាបន្តពីធ្វើការថាជំនាញគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិបាទអញ្ចឹងហើយតើវាមានផលប៉ះពាល់អ្វីប្រសិនបើគេផ្ដាច់មករយភាគរយទាំងអស់ជាពិសេសគឺEBA ហ្នឹងហើយមួយទៀតបើសិនជាគេអន្តរជាតិលោកហ៊ុនសែនធ្វើតាមសហគមន៍អន្តរជាតិបាទដោយគោរពលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យឲ្យមានការបោះឆ្នោតដោយសេរីត្រឹមត្រូវយុត្តិធម៌តើអ្វីខ្លះដែលជាចំណេញដល់ជាតិខ្មែរបើសិនជាសហគមន៍មករយឬក៏ថារ
đại kỳ chui khmer đại kỳ ấy nâng dương cùng toàn dê dương nì dê bỏ tà lọc tàu phá là vây đại dương bàn bắt băng nâu cảnh khả năng bàn phá ôn bạch khiêm nì dê của bà hai chị bàn phá ôn đăng đây cùng tha lai nẹ đại chỉ nẹ phá trang rưu môi còn nẹ đại phá chia tập tay ở lúc đại chỉ nẹ cặp mục của ở lúc đăng đây thả rai khmer bắt tàu nà bây chưa khmer tàu khẳng nà đây khmer đại bắt băng tàu khẳng nà khmer đại slap chanh bị chất phẩm buôn màu co pram đại dùn kê bẩm non xâm lập khmer ở phốt bụi thật ta ở lúc đại rút tàu khẳng ra ở lúc đăng ấy ở lúc đăng mến ở lúc mình đăng thế chẳng hạt ngay bẩm phi mạc ra đại dùn chôn mà chuyên phiên tức đây Campuchia cứ chỉ thằng ngay bảo vật ta sát thằng ngay chư chấp rồi bọc khmer bọn phô đăng đấy bọn phô đăng mến ở đăng thế còn bàn tay bọn phô mà ruôn đâu khẳng ra bọn phá ôn nằm bây liếp xa ca rạc cua xa khu này bọn phá ôn plik ơ nâu chỉ vứt khám ai đai cầm bông tại vết tình yêu rong cua nâu khăn ông đầy Campuchia dù bà chôn khám ai chiêng phi liên nẹ rút mà nâu thuơ ca nâu bà tế thay tòi xa ấy tòi xa thuơ xa khát thuơ chầm ca khát rốt xì mân chầm nành à nâng hai đại quạt rút mà rô cả lãnh nằm bây ruo cua xa quạt hai ở lúc mà đo tì nì bà nì dê ruộm nâu bà tê nhu dì lần cô răng là prạc mau tiếp bằng phót mùi mau mà phây muối đô la hộp sập xên bà ở lúc thơ tập bằng bầy mau có bàn pi rôi đô la đây khăn ông mùi thức ngay hai ở lúc mà đo tì nì ở lúc thơ ca mà tất ở lúc tụi bàn rộp con đô la miên tiền nâu miên làm chi miền lùi cả nó không thể nia kia tại ở lúc bài tàu chia tàu quan tro rồi bỏ đại cả nhóm một tí ho ao chia sẻ anh nấu và thế nhiêu gì lần nhóm mình này dây trăm p nhé nè là nấu tí nô rất mà tốt đúc crua xa khắc nhóm nè thế nia chui mà nó buôn crua xa đại nấu tí trong cái chơi để nhóm bạn châu rùm chui bằng nhà này ở lúc mình chạm mấy đầy, ở lúc rút mà tốt đúng đặc cầm mà có nó rung chạm sân thầm thay rô tập ra mơn khí miên phong ở lúc mà đó nè, ở lúc thư ca ban tại ở lúc bầm plik nâu mất phẹ, nâu bòn phá ôn ở lúc đầy cầm bông tại thư ca rung chạm đầy cầm bông tại vị tình yên nâu sọc mai ở lúc bầm plik, ở lúc mà chui quam trô nè bầm plan chiếc khu này hãy khuôn anh để pháp kê để nó không phôm để bàn bằng chuyện nó không bắp immigration cái bàn xua ở lúc thả miền bàn châu ruông cho môi rõ bọp rư môi có rõ bọp nâng rõt tha phí bào nà đài bằng plan bà chia tập tài đế đài mân cổ rút sức mà nụ tế ở lúc thả nô tại ở lúc mà đó tì ní ở lúc đằng thả ta ở lúc cầm công tại thừa ấy tại lúc hôn sai rõ thằng ngày bị phúc lúc cái bàn cao tố chỉ bị xe và tê nhu dưới là nó cứ bàn cao tố thả lúc hôn sai bàn bằng plan bàn bằng plan sức mà nụ đọc đặc nòm sai sắp ra và tê tiết cứ bà tê nhu dưới là nâng anh và chăng nấu và tê suy tệ tôn nâng ca bà chung đấy và chăng chỉ môi nâng rồi bọp lúc hôn sai đấy bằng plan lập thị bà chia tập tay nâng xâm lập sức mà nụ bằng plan sức mà nụ chẳng ở lúc bài tao chỉ quan tro nè đại bẩm plan nâng bánh hà tì mùi bánh hà mùi tiết bằng phaôn bị chà nà mơ nộp bê đại cày bị cách prom priêng thị trong paris sa rốt amrit chấm nai bà man pon liên đô la sản phẩm chỉ chuẩn thay chieng bay pon liên đô la bị cao sập mùi là hôn bà đó về ni xua thật khmai ri chấm ran man ấy hay hả bà tê mình men ta sa rốt amrit tê bọn đa krup bà tê thằng ngon tăng bị suy ai xong bây ta suy ai cái sốc chất cái chư chấp cái sốc chất đó sẽ thành tu chân bị bật tê khmai đời sai suy ai cứ chỉ bật tê mũi đại chui khmai môn cái chỉ bị sai cứ cứ xuống sốc tham bị bào suy ai chui cho nó nát tại tim bẩm phật suy ai sốc chất đó sẽ thành tu chân bị Campuchia đời sai cái khơi nhầm bơ bốc rồi lui khi khơi nhầm bơ ai dứt tế thọ đại khuôn dương chia mà chắc hát tà lê khay nè cách prom priêng thì trong Paris sẽ nghe nâng đai vô chương lúc
chẳng hay bàn kia sắp chặt thật đỏ đòi xa ấy hay kê chôn mà chui cứ đòi xa ấy cứ đòi xa miền cách phổ biến thì không bà rin ấy ông ca sẵn cung xì vơ rộp buôn ông ca cát lang đòi xa ấy cứ cát lang đòi xa cách phổ biến thì không bà rin ấy nè anh nâng sắp tay hay chùm nuôi để thẻ màu tăng phí cơ xuông cả sĩ cảm cơ xuông ưu xa hạ cảm cơ xuông bạ rì thàn kẹ mà nia cung cơ xuông ọp rung chia bì xe cơ xuông sốc hà phí ba để ông ca kì chui lùi mô cứ đòi xa ai đòi xa cách prom priêng thì không bà rì nâng có bàn ta lâu xua thật kì chui ai tiệt bóng phô ôn mơ lọ hay chia bì xe ọ lúc đại chia mình trai rì chà ọ lúc nâng chá bác chinh chồng khang pet bị đam cơ nó bốc lực pet tao phải chung tao riêng tao thưa ấy mà ngay cái ai bập ram đô la mà pay đô la nó à lâu ban ấy tao phải chung mà tất ở miền lùi phòng nâng bị đám tao phải chung chẳng tao lùi để ông ca cái ai tao riêng khuôn ấy thưa ca rọt khuôn ấy cái ai tao riêng vô chùm này hãy cái ai lùi điệt à lâu miền lùi ấy để cái ai ọt tao tì ở lúc đại bàn tao riêng ấy nâu xìm riêng ấy điệt ấy ọt tao có ăn lui đấy. Tại sao ấy? Kỳ lên chưa phí rồi bọp lục khuôn sáng đã bọp plan nâu ở vây cách bọn riêng thì không phải đi thì ai. Chẳng à nâng hai đại ở lúc đại chỉ nẹ ngục ngul mơ lọt khơi mên mơ lọt khơi anh thế kết phí bà giáo tọt luôn hai bà nẹ khla mên bàn phòng bà giáo chạy thông đâu mê bà bốn ớt miên bàn ấy thế nẹ khla kron là bàn tao sọc khmai tao đa sọc này kê 100 đồ bôi cho tông kê tao tuôn kê chuối vay visa đôi mình và bạn tao tầm rong chua phân nâng ngay hai phê khá tao lập mà vinh nâng ai văn lơ cả lô thì ho cả lô kê oi đạ tao mà phê bầm buôn xàm sập cả lô hai khuôn ai đạ xàm sập ram xài sập cả lô ấy nâng phân nâng ngay kê xâm rua là cả lô nâng ngoài bàn phân nâng ngay bảo phụ ăn miên bàn ấy thông nông tê chuôn cá tàu khi tràn tàu cái hao chìa crom tàu tàu bay mà pel tàu hay mà trong chuộc ở lục nâng và to tàu tiếp tranh lui cả bảo anh kê men chơi to tàu tiếp đấy dương chơi kê tàu vinh chẳng ở lui thứ mấy tàu lập mà vinh bao tông tin kê ấy khai nhận tàu rút chào sọc anh chẳng tàu à nâng đòi xa ấy nâng nẹp cặp mục ấy nâng ngô hay bậc nhóm đang nẹp cặp mục nâu nâu Australia mùi điện nó tính đây nó có công đó là lâu nó kỳ dô ở linh lâu rốt spi lùi tình tuổi nó tà lập mà Australia mà vinh mà đây chư chập nó Australia mách bàn anh không chui kê à lâu đây nâng trâu bàn kê mà bỏ hồn bà anh hay sát đặc sai cầm bù lại bà khi ông đăng à nâng nói sai ai cặp mốc để ọt đăng luôn nâu như giả lăn cả đôi kia nè cặp mục ở đằng khuôn tại ngay mùi ở lúc đằng khuôn thà nó bê đại lúc chú rô khuôn tàu mẹn tên cứ kì thơ lúc xì ai bà chăng à nâng kìm sâu xì ê tại bà ở lúc miền sạch tại kì thơ xì ai chăng ở dôl bì bà nhà nâng chăng ở lúc môn nâng thơ ấy của đào ấy trâu bì cha ra nà mơ thà ta khuôn anh mà đò tì ni hơi nà miên sức xảy phiếp ruôn nâu lơ bà tê bà chia thà bà tài hơi ba mình chui chốt chui chào khmai tê cùng ao vô trường rìa tật ba mình cho ruộm co sang chia tê mình bạch bầm plan chia tê sóc chất ao ấy kê nè đại sản lang chia kê prang thưa tao dương sóc chất nấu nghiêm tao ba mình chui kê tê cùng ao bài tao chia phải chăng kê tiền à lâu dương mơ ta ta và mà nè đại thọt nó không facebook nữa đại phong say lục say luôn sờ vạt là luôn sờ vạt đại lục thọt bàn nâng mỏ xăm mục đấy đại ta ta ai nâng ai dụ chả nà nâng ai smart tốt khi ông mến đi lê vì chết ngay tao tụi vinh tao hơi nâng ngọ đại kỳ vô mục lục vô mà đặc bị phúc lục hay kê nâng score đi con lục ai nâng chia nó nà cháu lục ai nâng chia nó nà việc thao tao đó chào đó con nó đại con chào mà riêng đâu khẳng cao đó đại quát xa lanh bị chia tập tay tại ta đó bỏ quát thư thao bài nâng đó xong thế xong chỉ không ai đây mà ruôn đâu bà tê cao thế hãy bà xa lanh khăn thế
vích sự phía ta nâu xanh thì phía nâu sọc mai tao mau nâu chăm ngọt nâu sọc rào thử ấy tao slap ý sọc mai tao vinh tao tao dọc xanh thì phía tao chuối co sang và tay khmai vinh tao và sân chuyện lúc kết tha cả lạ thì sẵn đi cầm bông tay rít chùm ra anh tao hỏi nu nha luôn dương mình thơ có hay tao tốt ai phải chìa bộ rạch khmai tại kê xa lãng chiết kì lẽ băng đầm bày chiết kì chùm nai phê về lìa đầm bày chiết kì thơ tao luôn dương bạch tao quam trò tê bà dương mình chui chốc chui chèo có phần tay bà sân chì kê chui chốc chui chèo kì thơ tao tuôn bàn chốc chì nè ai nâng có chì khmai tao tuôn bàn phò đai chẳng cái nắp ba sang cua chiết mà dễ cả lòng tao quạt ban tranh cô cả tức lang trai mình si sầm áo tức hao sầm áo mình si trai ba sầm rắp khi ông vinh tức lang trai cầm bông tài si sầm áo tức hao sầm áo cả trâu ta si trai đai vì mình cua tháo tê đôi sầm ai bồn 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 sầm lập kỳ tròn nà chanh mà vinh ọt tê ọt hiến nâu sọc tê sọc nhóm sọc bò rì bô khát cầm bông chân năng miên kê bao cỏ bài chỗ tràn bài bởi sao ấy kê chú chắp xâm lập âu kê mai kê rương ấy kê tục chắc ở lúc này cầm bông này thư bạp rì mầm plan nè đánh đầy thư bạp kê xa bạp dục giang ngay mùi bố quạt nâng thư ở lúc bình hời khiom chưa thành chẳng mà tua bay cô ca rồi bỏ cái nã bạ và chàng nhà mày có đau gì còn bàn tay phụ quan lâu tại miền cẩm nước bài nâng phụ quan chưa chắc quay sầm lạp quạt phơ bạp quạt rương ấy quạt mình chưa chắc cặp côn quạt pi bay cả nát rương ấy quạt mình chưa chắc quạt trâu tại sao chiều rò mà vinh nhà nát cặp côn quạt anh đang xong mọi bom phun bị chà na lang mà vinh ở lúc này nấu khăn cào ban sốc hơi bị chà na lang mà vinh bà mình chui khmai cùng bẩm phàn khmai ấy nấu skim tàu tốt ok kê nè sờ lang chiết kì prang thưa tàu là bay ấy bà sầm rap khmai nè khmai kì ở sau chui khmai tê tại nó không nâng vì miền bờ tê vì miền yuan nó bị cào đại kì prui bà rầm nung tích tiết nó về đôi tích đầy Crimea chẳng sao mọi ở lúc bị chà na sa la mà vinh khiom đi dây thay ni mình men deal thay mẹ ở lúc thì có bà tay khu các ba rồi bỏ ở lúc đây bị đam vô cho môi nâng ở vây đà hào thà liếp sạc ra thì tuổi nâng ạ kết xa là mà vinh là mấy phần bà giàu chiết dương tặng ở khnìa hai bà chiết dương man rùm rù tặng ở khnìa rù lang mà vinh mình men tay phụ khiom tê mình men tay cái nẹ xa lanh bà chiết tập tay tê ở lúc này cặp mục nâng có bị ban liếp sạc ca rạ cho mùi nâng khí tạo khí nâng đai bụng ở lúc chỉ khai đai chẳng xong tổ tui hai ôi kết xa lại mà vinh ba mình chẳng thấy ở lúc còn bụng tay chanh bao hai bằng plan cho ruộng bằng plan chiếc khu này xong mà quân bốn sự chiếc ba lúc việc khu mình đại xa tại phê và liếc khi chẳng ôi lúc bằng thêm trời chẳng cao dẫn mấy chiếc thà vây để lúc chẳng dây bằng thêm thì thà chiều xét cứ chín năm pi pon mà phải bay cả một ní cứ tha xong bay tại sao cùng mà rốt cái chạm mờ đấy anh chân tơ lô miên mà đam ở với người chuyên đo bằng ôm chiều rồi mai làm bay ở biển cả lạc đâu và xong cùng chơi được bạn xong à quân bằng ôm chuyên tụ kiệt đại cầm cùng tại tam tán ở quân lục sự kiệt đại cầm ban chơi cho mọi chỗ luôn khi nông cam bị thi ní làm bay chạy rum lệ qua đầm miên mùi chấm luôn đo bằng ôm chuyên lục kiệt khi mà piu nhiều ở bằng ôm chuyên lục kiệt cái lệch mơ thật tức đây Campuchia dương cầm bông tài ruồi và chia chôn khmai dương cầm bông tài ruồi ruồi tao na ruồi rốt chào bà tê đòi xa ấy xe tất cách à lô mà lì ấy hay xe tất cách ở tao mục tê bảo vô đoàn miên tao mục ấy tê rồi thay ớt tê rồi thay ớt tê hai bà dương mơ tàu rồi thay rồi thay bì bà cầm bông tài bỏ lùi khmai bông priết bà thèm miên lùi ấy chấm nâu lại sẽ tất cách đại rí chấm ràng bán đòi xa ấy cả sẽ cam à, cho là nạ trọc tê sẽ cho bay nâng dương sở rô bắt đầu hai nâng từ tù bán ấy à lâu bán phôn mới đẩy làng thay đấy bắt từng miên hàng chênh phong à lâu nâng không miên nào lụi chênh thế
còn lúc mua chùm luôn này miên lui sao nấu suy nấu ấy bảo vật vô lui nâng vô mà bảo vật tinh đầy tinh tuổi đầm mấy ấy khai cái chọc toàn là cảm tớ việc bắt bằng lui nâng ở tớ chẳng bảo vật lui nâng vô mà tinh đầy khai tiết sang rộp sắp nè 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 tinh ở miên cả sĩ cam thư sài khát nằm xoay cặp nằm xoay chào nằm tầng ngay mà chắc tầng ngay chọc cụm toàn chanh phong tê sĩ cho, sài ta ô tê sĩ cho, màu ai pinh tức pinh đây ai. Tài nâu xìm riếp, ô tài nâu bật ở lại nâng. À lâu mình trâm tập văn nâng, à lâu nọ, cà bông ta đánh. À nhà thua áp xa ra cà bông đánh bà chế chôn chanh phí tầm bọn ông cơ tiết. Tài ông ca phí phúc lô kê bàn tổ tùa skoal. Bà sát ông cơ vọt, dù đi skoal kê bàn tổ tùa skoal, đòi xa đài ông cơ vọt nâng. Cứ nấu chung vinh có vọt, nó cứ miên phải chỉ chôn ruột nấu chia, thoa mà chết. Ta lâu, đầm bay đánh, đầm bay ở bàn đầy nâng, hay tần tích tiết đầy nâng ai, là do ta ạ phì vọt ấy kê, do ta lụng vào phòng. À nâng ai, đà kê cầm bông thầy khơn thả ta, tê sẽ cho khám ai nâng miên ấy tiết, chẳng bay thả bàn nâng việc đua bạc tàu hai, xua thả ta miên sẽ ấy tiết nó sọc dường. Bùn đài sài tàu tùa bàn, lực thèn cá bóc sốt bởi xa ấy mê sài chẳng hay rốt mần trây chỉ bị xe khang bùn đà khang côi trâu ta sài tam bởi nè anh ọt sài tam khi ông tế sài tam anh tế ọt tầm này nhưng mơ ta rốt mần trây xuống ca sĩ cam tớ chụp màu chôl kê mê kê ao chôl anh phải chăng màu chôl ọt tầm này chẳng bù ọt lộ sai ta tam kê tê kê ai tham mấy thàn chẳng có mà tay mì dê rương bất cứ ọt tê xếp cách mai cứ đua rồi lùm hời ọt miên ấy tê chẳng và chí chun khám ai cách đây ở lúc đại chia môn trai rì chá rồi bỏ cả nạ bạc và chí chun cách đây nè tại không chưa môn trai rì chá rồi bỏ cả nạ bạc và chí chun cao sắp phía rồi cứ sẵn lành rồi bỏ và chí thập tay bất bạc con bộ nhóm có chia một trái rí chá rồi bỏ cái xuống xô dạo đây đây cả nông viên mình toàn cái xuống thế nào không này dốt cả than xô dạo đây khi nấu cà rìa lại cách cả thầm mày bộ nhóm đang miên là bà thiên cà rìa lại mùi thế này quạt nấu ngốc ngôn cho mùi nâng cả nạp bạp chì chuẩn cao bì nâng cao sắp phía rồi sắp tay nẹ sẽ lãng chiếc tẹo chẳng một trái rí chá cao sắp phía rồi nấu tay miên chất sẽ hạ chiếc sẽ lãng chiếc chẳng ở lúc đại chí mình trái đi chứ cả bởi chí chôn tiền cả nạ bạc bởi chí chôn tiền nẹ quam trô cả nạ bạc bởi chẳng mơ khơn cả nạ bạc ná đại chí cả nạ bạc đại ai đất nôn bà tế hay nôn bà tế ai miên là thi bởi chí tập tái cứ cả nạ bạc lường tiền tại mùi cút đại dương mơ khơn chẳng bọn bà ôn trâu chô ruộm ná chô ruộm cho chua bò chân áo đại bàn bất bàn chọc thamay thamay hay nâu khám mốc nâng bọn bà ôn trâu tài bọc sài thưa mách đầm bay ở bàn cho ruộm khăn cá bọc chân áo hãy bọc chân áo phục tức phục đây và tôi bay chia cả nạ cá mà cá bọc chân áo nâng kê miên cô bòm non bằng lâm lùi tại bờ dương chi mà cha chân áo trâu kết tha sẵn lắc chân áo dương muối sẵn lắc ai bắt đầu bà tê bàn ai sang bà tê ở bàn thay thân ổ chẳng bê là dương bọc chân áo đặt chân áo chôn khăn cá bóng dương tam ban sẽ lập chân áo dương rút tóc hăng na và dương bỏ ai cái nạp bạp lương tiên dương tàu quý tam ban tàu khá nha cho ruộm tàu khá nha đàm bay ấy đàm bay tốt cầm ai bắt sẽ lập chân áo khuôn dương chẳng kỳ chọn lùi cờ lùi lên bàn này à nâng hai đại bọn phá ôn tổ tuôn bàn chục chạy chẳng xong cho ruộm tàu khá nha hay chỉ trong cao chung phá ôn phá ôn sẽ chết hay nâng bọn phá ôn chung ruộm chết đại cầm phúc tàu tam ban ở chung phá đang buôn bạc ca ayu và nã số khe và lẽ của mấy kinh kinh lại bạn xong ở quân bị chậm ngày bạn ở quân lâu cả sao là si để bạn chơi room là không về lý này bạn để cả việc mình trong chọc đây bạn có đây xa trụ chất là vậy để lâu bạn đỏ sai bỏ sai bạn tận tay đây xa để đâu khang lâu và chỉ mong chỉ mùi hay tà mờ và mong chít mùi đúng lâu là tươi thay bạn được như này chỉ về với lý lâu không răng tay chúng tiếp chun bọn miền bắc chun đó bằng bọn chun đồng chiết làm bài miền cả phạt đồ chiếm xe lâu đã cầm phung tại rôn ở bờ tây sẽ ray cái thằng lâu vô đang làm pi cả ở bờ tây và hay chia bờ tây
mùi để cứ thả New Zealand cái gì bởi tế để lo hay nó bởi tế là lũng đắp bị phục lộ mùi phòng này thì trên lộ trong prap đo bằng ôn thì dịp mẹ ở luôn cái nghiệp lạc đô ca đặt nông là bằng bốn xe trên dị bằng tuần thì vừa thả xam sau phòng tươi năm hai để hôn xe đặt nông thì thả bởi tế khả mẹ nó sẽ chỉ bởi tế kỳ cao hay cầm phung tật thêm kỳ cao tiết bà đời xa chúng biết bọc nó là bỏ bỏ tế cái thả chiến đọc bọn liền đồ là hay bà vị trả mình tên hay bằng ôn thì dịp mẹ cái thả cổ cho họ cứ bom nol thân nhiệt kia hay những người chậm nặng sau khi thả rọp liền nè và được cho nên dân luôn kia làm bay và phạt đô luôn không sai nói toàn về liền chia sẻ cứ năm pi pon mà phải bay ở hàng mục đi cứ thả miền cả bạch nốt cứ xong vào bốn chỗ luôn bạch nốt chun nè chỉ tập tài làm bay đặt nom bờ tây và sẵn bờ nè đặt nom ở bờ tây đấy nè chỉ tập tài khi ông cứ thả dân ở miền phía bắc chúng ra những rung rương miền tây mà đôi nơi bờ tây không là diên đi đôi chỉ bờ tây thái cái đây bờ tây malaysia cái đây bờ tây đi cầm phong tại đây chúng ra ở giang khang đôi cho nên dân luôn kia tại dân xa là bằng chúng mình niệm chia tay và sân trên niệm chia tay đặt nom bằng cả thế dừng khơi nhưng mà nát rồi có pi nát cứ dừng ai có đô từ tiền bàn và dừng công cạm mục nội cạp cạm mục chúng mình là hồn sàn chẳng cứ dừng tao cạm mục mà chúng mình đừng chết rồi bỏ dừng dừng thâu thua ở chết xa bỏ dừng đi chúng lớn nâng rồng rương miên sân tập hiếp hay dừng ai rồi nâng chúng mình khi đi tập nghề bạn ba hay sản phẩm hay đi khi mà xong mà chun po download ở Việt Minh ba cả đôi chi bằng ôn từng ót để cùng cùng tạm gian thả chụp tiền tiền nên sẽ lấy sóc hay cầm miên sóc phim đó và rồi biện bị từng hot con của này nát cứ thả vây để dân trong lực là những cứ thả đồng bay chị mai tại phần nọ mình men đồng bay phải giỏi bộ cô làm nên một tết cứ thả đồng bay chị xa dân ở phía ba xong ở con ba xong trong điện biên bạn xong ở con xong chụp điện biên.